Құрметті достар, еліміздегі төтенше жағдайға байланысты оқу орындары қашықтықтан оқыту режиміне көшті. Біз қашықтықтан білім алып қана қоймай, биыл Абай атамыздың 175 жылдығына орай Абайдың қара сөздерін, өлеңдерін бір-бірімізге және де басқаларға насихаттауды жөн көрдік. Абай Құнанбаев атамыздың "Көңілім қайтты достан да дұшпаннан білем. Көңілім қайтты достан да дұшпаннан да. Алдымағын кім қалды тірі жанда? Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім. Жалғыз жарым болмаса анда санда." Ойға түстім, толғандым. Өзім мінімді қолға алдым. Мен мінімді көз салдым, тексеруге ойландым. Өзіңе сенбе жас ойшыл тіл, өнері дерт пендең. Көңілдің жүгін қиял қыл, ұзаға құсқын бойымен тең. Өлсем, ауылым қара жерсіз болмаймын. Өткір тіл бір ұялшақ қыз болмаймын. Махаббат адамдықпен майдан асқан, қайра менің жүрегім өз болмаймын. Амалсыз тағдыр бір күн кез болмаймын. Біреуге жай, біреуге тез болмаймын. Асау жүрек аяғын шалыс басқан, жерін тауып барған сөз болмаймын. Қасиет тұтып ойға ұмтыл, қан қайнаған қуат егілген, онан гөрі еңбек қыл, ұлыс ұлысын төгілген, ойлай берсең ой деген, не қызыққа келер көз, кісі айтпаған білмеген, күй әдемі тәтті сөз.